Hornet olop hoile ready kura ase de. Etu khuri te bosta bandi dishe. Aro etya petrol hali kena julabole ase de. Hornet te jui hali dishe de. Sathi khan, aji tu etu hornet pai kena ase, etu uthabo koi kena ahi kena ase de. Hornet tu etu last side te pai kena ase, jai kena sai sabo. Gari tu yate rakhi di ase de. Etia rasta te jai ase. Au pio ban le. Punchi bole ase de. Manu khan tu rati te uthai thaki bole bi ami khan din te loi lobo koi kena jai ase. Kenika hobo sabo. Punchi bole ase de. Tulbaga. Jaga punchi jaise, dekhai dibo. Hornet tu etu opor te ase de. Etu ase. Piche te etu khuri gira piche te aro dekhai dibo. Etia clear para dekhi bole napare. Jui hali bole ready kuri ase de. Etia etu kokai para jula bole ase. Ready kuri ase de, bosta khuri te bandi ase. Etu diesel, petrol hali bole. Jui hali bole uthai ase de. Bishi expert ase tai khan khuri te uthi bole. Jui hali ase de. Julai di ase de. Aru etu dada para khuri kati bole jai ase. Etu mu thaka jaga na. Ami khan din te utha ase de. Piche te kinika thakibo dikhai dibo, sai thakibi. Khuri ekta wala tu gati girai dishe, aro etia hornet thaka la khuri yate ase de. Utu kala thaka tu etu hornet ase. Julai dishe. Hoile bi din pra loa pra ama khan sob bahar te uri ase. Kenika thakibo dekhai dibo. Girai dia ase de, khuri toh. Ase de, ami la side te ahi ase. Jui hali kena, julai sale bi din pra loa pra, ama khan bi bishi bahar te birai ase. Etia uthabole, dada khan pra uthabole jai ase de. Dekhai dibo. Kalo nokule. Athi me chok bishi koi thulwa yoga. Enika wala ase de, dekhai dibo de. Acha la wangela lai. Moi tu utha loishe, aro etia gari rasta te jai ase de. Te gari rasta te kiman paishe dekhai dibo. Tate etu moi ula jaga te tu ama bishi bira para bhal para dekhabole para nai. To sai thakibi de. Kiman paishe dekhai dibo etia. Gari rasta pahunchi jaishe. Sadi khan, moi uthabole ja toh eman hi paishe de. Khuri bishi over lamba hobo para kati girai shile sob bangai dishe, eman hi paishe aro. Etu banga khan bi bag te olop ase. To aji la video toh yate hi end kuri lobo. Next vlog te log kuribo de. Bye bye.